Election lai ah Trump in election he aana ting tum a ca vote ngah lo pui he ngah angin siarruai hiami vote 5000 val niu a sung man in cami he siruai i timi phone a tan hlain pakhat vote thawng a hleitla niu he i kul man in cami tu si tui lai hmut na tui si timi phone leak mi thawn a ṭaya suai man in tuna he thubuai ngai ca. Cami ah thu tam ngai min amah lek Trump lek i lo a hotu 18 thawn a hmuh na ya dah a ca Trump khai thawng tauh tu dinhmun in sihni chuh pakhat a ṭaya suai hnak man a buai ngai i le. Tun nong niu ah thu pakhat um bet mi tu cami nu le khiami a bawmtu ti ngaw na sing kho, a hmuh a laihpuitu pa, a hming tu Wet ti a ca, cami pa he piopuai sa lo ṭhuat ca vai khat lek khai i lo in na per tlang, cami Trump a hmuh laih tuh hnak hrangah a perpui pa thawn ah lo vacation ti ngaw na sing a mawi zawng in a feh hnak te, a hotel a cam hmun te, paisa a hmang hnak te he a tawk fang in hemi tu sihni chuk pakhat ai nuntu ziaza a kalh bet ah amah a na perpui thawn rori, amah ai a hire mi rori hmang in thil he he naingan pungkan hmuh i man in, calek i lo naingan daw budget paisa hmang man in hemi he a hmuh lian ngai tiin tun he ṭaya suai ve i le GOP ti hnak Republican te in cami he thubuai ngai ca. Zeitia khup dun tu i ni maw? Tun tiangah tu kin paisa, kin mahran lam, kin personal paisa in vak hnak i ing tiin khuk dun tum veve a cia. Napui le paisa te a sik fangin January 20, 22 pah in tun nia tiangah sihni chuk pa in Trump a hmuh laih tuh hnak hrangah a zawngmi pa hnenah ting 654,000 paisa pe thu a hmu fangin buai ngai ca. I rel hiammi tu zei ti fangah mawhthluk, mi sual si, mi thawng tauh hiam, mi mualpho ruai hiam napui a cia a ling lo lai ah amah he a sual hnak he thutak a phorh ve a cia tunah tu mualpho ngai i le a pahnih pah in kon ti in thu feh tuh ni maw? Cami he tunia i sermon hiammi tu zei ti fangah minung tam ngai sangtu khai, sang lo tu khai he kinmah le kinmah tu sik hal dun lo a, midang lo lek sik in, mi sual thluk in, mi phalo hnak, mi ai a phaw, a sapan hnak tin cami thluk he kin hiam ngai de i napui ca kin malala tu hmudun thiam lo napui le kin malala hmudun thiam tu in thutak in kin phorh de neta berah tu kin luat de lo i timi thu hmangin hmuh khua hmu ing. Aw, tun fang lek a ling dun ngah ing, khua hmu ing. A hlanah tu i bil in a zahnak a na za napui tun tu i mit fe fo in na hmu ve zo ing tiah Job in a timi, Job a lianpui 42, siarhnak 1 in 6 tiang, sual he thup thil tu lo i sing, Pathian ai a i hnak ngaingai, Pathian ai a ropui hnak ngaingai hmu le sing kho tu zei khai he thup thil lo hnak thil um i, hetengah Laibu pakhat niu i siar awng hnak kum rei ngai ah, "When people are big and God is small," timi he kin minung, kin malam, kin lian ngan ze fangin he Pathian he small cik de i ti he siar awng a cia a song thu tu Job thu tu i lo i napui ani tu Bible a daih hnak ni niu langin a philosophy thawn in minung kin ngaw ze le kho Pathian he beuh niu ah cang i napui le Pathian he kinmah ah ngaw le kho kinmah he kin cik amam cia kin dak lo amam i zei khai kin i lo dan he hmudun a cia, cami hnuah fang a ciang rau hla Pathian na per de timi thu thawn tunia thazaang langtlang a sing, song en hnak nei hri a sing. Bawipa nangmah naih hla tunia ah nangmah man na ning hiau hnak liau liau man in heti bang a caan kin hmang hnak i Nangmah zing thar, ninghiau hnak thar kin pe leh man ang hnak thu na rel i ing. Heteng ei thlengtu veksen ah na hmuifu co in online in a ngaitute veksen nunhnak khai nangin lo khingtu lai na thu in kin cawm leh tu law, Jesuh Khrih hmingin saw ngen i ing Bawipa kin Pathian. Hemi Job laibu kawhhranpui in kin siar ben zomi he tlangpui thu a sik vut a sing khaw. Job he mi dik cang i ti ling i sing bung 1 pah in a dik cang man a Satan thawn a Pathian a tawk dun fangin i mi dik cang ti rori ah a rel hnak thu hmutu i sing. Camanin Job he mi thar felfai i ti he ling thil i sing. Mi hausa ngai a cia fa 10 nei in sumte khai tam ngai nei in mi hausa ngai ti he ling thil i sing. I napui le ruat ban lo pui in Pathian kut tin tia sing. Satan kut Pathian ei siang hnak manin a vum ah a thleng fangin nikhat thil thuah a neih mi veksen in khai pai a cia a fate 10 pah in fapa pasarih le nupang pathum ti manin fate 10 veksen pah a veikhat pah a thisek i ti he ling i sing. Cami hnuah ah a taksa tiang rori ah ur thleng a cia, maihma siava ngai in a taksa khai hnawm can a cia, a nu in heti rori na tuar ruai na Pathian he biatlak khai i lo i, camanin na Pathian he camsiatu lai thitu ti. Cati rori ah tuar a cia, cami thu he hetengah hmu i sing, cami he zeimani, zei piahtana mani ni ti niu he rel kin hiam hnak i hang i le. Hetengah a tuar hnuah ah bung 3 pah in bung 31 tiang he a rualpuite pathum in Elifat i tu seh, Bildad i tu seh, Zofa i tu seh, pathum ah thazaang petu ah a kawi fangin, cami thazaang peta lamlam tu Job amah le mah hmu dun loin, amah le mah sang dun ngai, amah le mah he thil i ngai ah a uah dun man a, cami sik ben loin thu rel a cia. A thu rel hnak he Job in khai dap niu in um lo ah, rul dun, rul dun in 31 tiang a liam thu he hmutu i sing. Hemi ah Pathian zeinam lo veve hnak hi Job khai a sual hnak he hmu dun bul lo a cia, a i hnak he hngalpui ngai thu he hmutu i sing. Cami tu amah le mah he kei tu midik cang in a pui tiin Job 9:15 i tu seh, Job 9:20 ah i tu seh, keimah tu midik cang ing ti lala i, cun 9:21 ah keimah tu soihnawm kai lo ing, mipha ing tiin a rel lala thu he hmutu i sing. Camanin a dik cang hnak, a pha hnak he a suang ngai, a hngalpui ngai thu he hmutu i sing ai. Cami tu Elihu ah a rel leh fangin Pathian hnakin amah le mah he thiamco ruai dun sawn mi he Pathian thinling hnak hi ti he a sinpiah thu hmutu i sing. Hetengah Job he amah a dik cang hnak, a pha hnak he hngalpui ngai i ti he hmutu i sing. Tunia minung tam ngai khai hiangin kin um de a cia, Pathian thinling hnak he kin vum ah a tlung de hnak tu zei ti fangah kin pha hnak te he hmu ben ṭiau de i sing. Kin santlai hnak, kin per hnak te he hmu ṭiau de i sing. Cami he Job ai a sual hnak ve i le. Cun a rualpuite khai sual pah i, zeiman ti fangah, Pathian ai a thurel hnak, Pathian ai a thukhan hnak, Job vum ah thil a thleng hnak he ling ngai tla rel ve a cia. Na sual mani bang e, na pha lo mani bang, heti banga na tuar he, mipha te nangmah banga tuar um awng lo pui, Pathian tu midik cang ang e, tiah Pathian he credit pe bang na pui a cia. Pathian thu ngaingai i lo ah amah te a ruat hnak, in, sorry, Job he thu khan i ti he kin hmu fangin, zeiti a sing, Pathian a vum ah ang lo a cia, neta lamah tu Teman khuami Eliphaz hnenah, "Ninma le ninma nin rualpui nin dokalh a, i daih lo zawng ah nin tho manin Job hnenah feh tui lai raithawihnak pe in, sual sir in i hnenah Job in sawn in ngensah tu seh," tiin Pathian in sual a thluk thu hmutu i sing, a rualpui te khai sual ve i ti he hmu thil tu i sing. Elihu ah a rel leh fangin Job 32hnak, siarhnak 3 ah a rualpui pathum vum khai ah thinlingai, zeiman ti fangin thulehhnak te tu thulehhnak te he hmaan loin let i, cati kongin Job khia thiam lo co ruai i tiin Elihu in a rel leh thu ah hmutu i sing. Caman he tengah kin hmu thilmi tu a rualpui pathum i tu seh, Job khai i tu seh, zei i ti fangah amah te veve he a lian ngan ruai ngai. Amah te veve he a fim tla ngai. Dikcang ngai banga, lingber banga um tlang sak i ti he hmutu i sing. Tunia sangtu te, kawhhran te, pastor te maw, member te maw, na kawhhran ta, i kawhhran nin ta kin, a tia, zeitia sing, kinmah he a pha ber, a hmaan ber, a ber, a ber, bik, bik, bik tia kin kawi, kin bawn mi te he hmaan lo lawlaw i ti he, hemi thu ah hmutu i sing. U le nau te, a veksen Pathian ning hiau hnak mana cang hnak sawn i. Camana kin kawhhran tu a pha deuh iang, cati iang, kin pastor tu a fit deuh iang, cati iang, cami iang, khiati iang, i hlah le kin pawl tu rauhla pai au, kin tu thutak kawhhran maw, i lo le kin tu piangthar kawhhran maw, kin tu cati deuh e, a khiati deuh e, kin timi te he Job banga mah le mah midik cang ing, soihnawm kai lo ing, i fel i, i pha i ti thawn he kin danglam cuang lo i ti he hmaisa bera hmu thil hnak i sing. Calek i lo in Job he midik cang, mi piangthar tu in a pui ca a cal tlai tia sing, Mizo pona zawng fangin tu a hngal rauh he hmutu i sing. A ka khai tam ngai, a ur cadap ni um tu bang, a taksa rin he hmon siau i khaw, mai hma dim rori he, um rin um lo, um rin um ben lo, mitmu rin mitmu ben lo, cia, he vut te phula vut lakah, mai vut lakah to i ti he hmutu i sing. Cati kong amah a ka tumah cak rauh he na. Ruat thui lai. A rualpui te a rel a cia, daih lo a cia, a rualpui te vai khat pong le ani vai khat pong. Heteng he rawng khat, rawng hnih, rawng thum pong i khaw rualpui te vai thum ṭen pong a cia, vai thum ṭen sang he na. Camana vai kua pong e, a rualpui te tu vai thum lek pong sau e. Ani tu vai kua rori pong he na. Camana Pathian na a daih lo lawlaw cami he. Ka tam ze, tiin maw? A rualpui te vum ah khanpin mana ka sup lo a, rauh ngaingai a, caltlai ngaingai a pong i, zeitluk a pong i ti fangin, i nu in lo i pai hlah ta selai tiang tiang. Pathian dokalhnak, Pathian ai program rori he lon sek ngamnak. Hei, a lau kul ngaimi Job nun. Ca zei ti bet lai i, i suak pah in tleu hmu lo in thi liau ing lai. Phatuh sawn na pui. Pathian a nunhnak songlawi ngai a pemi hmuifu fate 10 lek i lo nei le sia amah te sana tu mi hausa ber i ti hen hemi Bible ah a ngan dan ah. Camana cati tluk a Pathian hmuifu he siar hal lo a ca tlawm niu, harsa hnak, Pathian a test hnak, a songlawi tuh hnak ah, Satan a duai tuh hnak ah, Satan a sung tuh hnak ah, a hmang hnak he ling thiam lo a ca i suak hlah selai, minung i cang hlah selai. Aw, minung tam ngai tu nia cami ah kin tlu la, la de i sang tu tam ngai. Sang lo tu, salon tu a tlu cia hang i le a rel pha um lo. Zeimana i te i, zeimana Asian ah, zeimana mi com ni ni hua kin cang i tiang maw? Zeihmanh a he ti ni niu ah, mi voi ni niu ah, kin cang i tiin Pathian he vai tam ngai maw thluk dei sing. Cami tu Pathian ah a daih lo lawlaw mi ka tam hnak i le. Zeiti ti fanga Bible in Jem a lianpui 3 a cik niu 6 ah, lei he meikang i ei, siar cawk lo dik cang lo hnak bawn tu i, ciangin i taksa lakah mer de ei, kin taksa a vek sen in rim ruai de i, lei tu kin nun lam tluan kang ruai sek de i, cia mei tu hell in kawi hnak i ti hmu tu i sing. Caman hetengah u le naute, sangtute, pong tam ze he Pathian a kin siang lo i, mi a kin do cang khai le rul tu he a lo kul hang lo. Vai thum kin do le kho, vai thum rul kin kul lo. Ca sangtute salon tu kin do tu tam ngai tu ca. Vai hmun thum in kin do se lai kin tu vai kua pong kul tu. Thufim pakhat ah lam na tlung kong in uico na bo, uico na bo tu te he bo zian zo le si in thleng ong tu lo i si. Uico he bo zian zo kul lo i ti. Cata in nangmah na inn niu, na lampui niu tlung tu lai, inn ah tluang niu thleng tu i si. Cami he hetengah hmu thil i sing ca, Job he a pong a ka lo tam ngai a ca, Pathian daih lo zong thil tam ngai lo pong ngai i ti he hmu tu i sing. Thufim a lianpui 10 a cik niu 19, pongka tam hmun ah sual hnak tam i, i napui a hmurka sup tu tu mifim i tiin hmu tu i sing. Judah laikuat ani tu bung 1 lek um ca 10 hnak ah, ciang mihing te tu a ling lo hnak pohpoh he rel sia i tiin hmu tu i sing. Lau kul ngai, caman he kin lei kin ka he ral ring kin kul ngai. Bible hmun khat ah tu i lei ah kil tu i dah sa tu. Vengtu, kil, hemi pong tu lo hnak te i kham tu tu i dah sa tu tiin la phuah tu in a phuah hnak hmu tu i sing. Caman in hetengah Job i tu se a rualpui te i tu se a sual ngai hmu tu i sing. Cen 32 in 37 tiang he Elihu dak i le, Elihu he a pan ah dak lo i a rualpui pathum lakah dak lo, ca zei kom dungah lo thleng i ni maw? Hemi pa he daih kul ngai i le, zeiman ti fang Pathian mi ngaingai i ti he hmu tu i sing. Amah he naupang deuh man in pakhat hnak cen a ute thu he phan niu a leh lai. Job in a pong hnak i tu seh, a rualpui te a pong hnak i tu seh, phan niu a ngai, a ngai tu, na ṭhawng taw tu. Jem ah tu pong rang i lo in, ngai thla tu, bil a he ngai tu, a rang ngai i sawn tu i ti hmu tu i sing. He tam ngai a ngai ca tlawm niu lek pong tu ti ca i le. Cami he hetengah Elihu ah hmu tu i sing ai, Elihu he i daih rau i, zeiman ai za fa hming phuah fang Elihu he tlawm ngai ca. Tu nai leng lai Elihu ti pha tu i ti kha i um. I daih ngai a nun he, kin missionary Lallian Sang he Elihu i maw? Ca niu kha hi a sing kho. Hetengah dap niu a um he mifim i ti he hmu tu i sing. Dap niu um a ca ei su khai pong ben lo hang, a pong tu khai ling lo hang. Cami hnuah fangah, aw, kei khai pong i siang ve hlah i sim tiin 32 hnak a ngen niu a, auh ceuh khan niu a, kei tu dap niu a um i na, nin tu kum upa sawn ma na nin pong te ngai ing i na pui ca 32 pakua tu kum tam te he fim cuang lo i ai. Kum upa man in dik hnak khai ling thiam cuang lo i ti a pongka he hmu tu i sing. Hetengah a vum deuh ah tu rauhla cianghlim hawi hnak lek fang a mifim i ti he a point out hiam mi i le. Caman kum tar, kum tam cia kin tar, na pui ca hrekkhat te tu kum tam cia fim a mam khai tu um e. Hetengah i Job i tu seh a rualpui te tu kum tam na pui a cia fim cuang lo a. Cen kum upa na pui a cia ling thiam cuang lo thu he hmu tu i sing. Elihu nun hnak ai kin hmu mi tu dap niu a um cia thu phan niu a leh la. A vai tam ngai he kin sual de i. Thu he Zei sawn hman, zei sawn hman lo, khatlam khatlam saih khai, ling lo a kin, pakhat a kin rel le kho, kin ro suang yo he Pathian thu thawn a kalh ngaimi. Bible ah tu tetti pahnih maw pathum tel um tu seh ti. Taya yung ah feh fangin tu khatlam khatlam ah tetti, khatlam khatlam ah sini te a hnga laih veve thil khopin a khuan yi pen hua ah taya tu chin sung phiat dei. Cami he heteng ah kin hmu thil hnak i le dam niu a um a cia Job ai a pong hnak ai sum han, heteng ai a rualpui te pathum a pong hnak he ai sum han sawn ti he phaniu a chin ching thiam hnuah a pong mi he a dik ngai mi suak ngai i ti he hmutu i sing. Caman thutak tu rauhla tur hnak rori fangah co ngah i 32:18 hnak ah kei tu thureltu in i dimi i song ah rauhla in i tur i ti hmutu i sing. Rauhla ah ruai hnak, rauhla ah tur hnak kul. Minung tak he he tun san ah kin kul ngai tin hmu i. Mi a kin ruai man maw? Mi a zainiu kin pe man maw? Khia tur i lo a ca, rauhla songlam rori a, thuthang pha rel hiamnak songlam rori a, mi ngaih har hnak, mi it hnak, mi te hel fuah feh muah ngai maw tiah songlam rori a tur hnak he Pathian daih hnak hi. Cami tu Elihu nun ah hmu a ca, mi tuai a rualpui pathum te tang Pathian, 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 Pathian sal hliah hlau ca, Pathian hnen a thleng lo a ca, Pathian thinling ruai sawn i ti he ling thil i sing. Ina pui ca, Elihu fangin tu Pathian ang rau i zeiman ti fanga a song a rauhla rori a reltu he Pathian a pe a ca, cami a tur hnak, hiam hnak, suahpui man i ti he hmutu i sing. Tunia keima pastor pa in i tu seh, kin bek sen in, kin sermon fang maw, thu kin rel fang maw, rauhla rori a kin tur hnak, rauhla rori a lo thil lo a thuthang pha phuang tu hnak man a feh maw, i lo le thlah kha man maw, tun khai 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 he thlah kha man in, nin hnenah tlang leng liang lo ing lai, ai Pathian in i cawh siava tu i, a tun tiang khai per ben hnak tu thu um lo i. Song nun rori, Korin ah, Korin lam ah tu Paul a timi tu, i song rori in i tur i, i hnak in lo thil lo in i tur i tiin a rel ve thu hmutu i sing. Cami tu heteng ah Elihu nun hnak ah kin hmu ve thil hnak i le, cun Elihu in minung mithmai sik lo lawlaw ti hmutu i sing. A ta upa pupui, a ta fim sawn, nei sawn pupui in a pui a ca mithmai sik lo in zei mi fak der dan ka thiam lo, cu lo le i tuahtu in i la hlo lo li pang ding. Mi mithmai sik a thuthang pha rel. A tun san tu a tam lawlaw i, a bik in kawhhran centralization a feh te salon tu, thlah kha, zung a petu lo a lau man in, Pathian na per liang lo khin tam ngai. Cun thlah kha ngah lo in khai per hiam lo khin tam ngai. Ngah hnuah fang le per hiam lo i tiang khin tam ngai. Cami tu Pathian thu thawn a kalh ngai mi le. Heteng ah Elihu in cami tu daih lo a ca. Mithmai sik lo ing, ca lo le khaw i bawntu in i vum ah thu dan i tat maw ai, ti he hmutu i sing. Cun Elihu tu zeiman Pathian a ang, Pathian ang hnak co i ti fanga, Pathian a mawh thluk lo i ti fanga, a sual hnak rori hmuh i, Job, na zak thei lo maw? Pathian ta midik cang a nga uah dun maw, nangmah le nangmah? Na zak thei lo maw? Ei, hei, Job rualpui te pathum khai nin zak thei lo maw? Zeiman Pathian he Pathian thu bang niu a rel lo, nin ruat hnak, nin concept a rel i si tiah a hau hnak thu hmutu i sing. U le naute tu nia a Satan a Pathian thutak kin ling thil tu lo a kin dawnkhamtu pakhat tu kin ruah hnak, kin concept i, kin ruah hnak dan dan ang in feh de sing. Bible kin siar rori khai, mi tua kin siar khai, ngai in khaw, minung tam tha ngai, keimah khai tu vai khat tu i sual bang. Kin concept a siar fanga i a tiang dung he um tiau. A tuah i ti hnak, a tuah, yang ti, i, I H E a, a le i tiang a, zei ti a sing, kin ma concept a luang dan a siar kin tam ngai. Cami tu, hemi Job ai rualpui te pathum ai a ti sual hnak hi le. Pathian tu ling ngai ngai, mi piangthar i tu i. Pathian a sang dan khai dak ngai. Ina pui a cia Pathian daih hnak he si lo a cia a ruat hnak in Job he thu khan i ti he hmutu i sing. Cami he kin concept pha lo le khaw he a kon tin khai Pathian a cohlang thil lo i ti he hmutu i sing. Cen 38 in a bo tiangah tu, a ben tiangah tu zei hmutu i sing ti cia Pathian a lianngan zia, big God. Cami hlan, Elihu hlan hmuah tu small God, Pathian he a cik niu ah cang i minung he a lian zia man. I na pui cia hetengah 38 pa in tu amah Pathian he lianngan zia he phorh dun hnak thu hmutu i sing. Pathian in Job in thu tam ngai zawt hen. Zeimana i te i, zeimana tleu hmu ing, zeimana i dik cang lawn si tuar ing, zeimana hetin tang baw nang ing, zeimana heti in misual ber banga i um i, thu tam ngai Pathian he zawt na pui cia Pathian in pakhat khai sang lo na. He fim, Pathian ai a bawn dan he zir, minung ten khai zir sing lai kin fim ngai tu tin ruat ing. Thufim ah tu mi voite thu hmuahhmuah rul mah ti um na. Hetengah Pathian a thu rul bul lo cia zei sawn piah liau i ti fangah a i hnak piah i a ropui zia, a lianngan zia, thil hmuahhmuah vum ah thu a nei zia he kha Job na el penpen cu lai. Pacang bangin ding tu lai, thu na zawt ang hon nangin i sang cuk lai. Allah, a pin na i daih ngai he mi he a pacang ngai in ding tu lai, el penpen tu lai. Kei in thu na zawt ang ho nangin i rul cuk lai, i sang cuk lai, tiin 38 hnak pa in hmutu i sing. Cami tu Pathian ai idea, Pathian ai minung te kong kin hoi dan he, kin piah tana he, kin phisin sah tum lo cia amah a lianngan zia he kin hmuh tum ṭaw sawn dei. Hallelujah! Pathian lianngan zia hmu le sing kho nehtu ah kin cang sawn te. I na pui cia kin piah tana rori he neh tum, kin piah tana rori he pai tum, phisin tum le sing kho kin sung ṭiau dei. I na pui cia Pathian ai a ropui hniak, a lianngan hnak, a thil ti ben hnak te hmu le sing kho. Cami he kin awng min hnak i ṭiau dei ti he hmutu i sing. Mituai naupang niute ai a siarmi Sam 19 i daih bang ngai. Bible khai siar la khai sa cia, naupang te khai tu seh, a zirhtu khai tu seh kin ang. Hetengah zei lai pon in siar le a sing kho. Van pawl khin, van pawl khin Pathian ropinnak an than, cule vanrang kulhpi in a kutsuak a langter. U le naute, vei tam ngai kin piah tana he Pathian a kin langsah sia lai kin daih i thu tam ngai zawt dei sing. I na pui cia Pathian a tum tek hnak tu cia ti i lo a cia amah a ropui tu zia he kin hmuh ruai ṭiau dei. Paul khai i taksa thling um manin tiin saw ngen a cia, vei thum tiang saw ngen ing ti. I na pui a cia Pathian in i langsah lo a cia, zei sawn i hmuh i ti fangah i ning hiau hnak tu na caah a ca i ti he a hmu ngah hnak hi. Pathian ai kin piah tana kin phisin sah dan tu cia ti pai le he mi kin harsa hnak he rori he kin phaisa tum lo cia zei sawn he kin hmuh dei ti cia fangin amah rori kin hmuh a cia amah thangphat thiam kin zir in cia tiin level sang sawn ah kin haih sawn deuh te. Kin Pathian hming thangphat um tu seh. Cami he hetengah big God amah Pathian a ropui hnak hmutu i sing. Na, a tam ngai zawt a cia 30 le, mi khun 64 zawt i Pathian in. Mi khun 64 zawt a hrekte tu leilung vum sersiam hnak thu, leilung vum thil creation thu te i tu seh. Hrekkhat te tu ramsa thu menmah khai zawt i mak lo ngai. Ramsa te tang, muvanlai te thu tang. Maw, hampa lak ai um tu, a cami cami te thu tang i rel cu. Cen, rial a tlok hmun, ruah khawl hmun te tang, ding aw sim. Muvanlai a zuang tang, thlapharh a cia cia, ai sukhai, ban lo hmun ah bu a san hak te tang, na thu i aw im, na thu pe ma na fe i aw im ti amah a aw siau hnak thu te he, a rel zian zau thu hmutu i sing. U le naute, tu nia kin ben mi Pathian he zei hmuahhmuah bawn sektu le awh sektu, a ropui ber, a cungnung ber kin Pathian i ti he ling sing lai kin piah tana te he a cik niu a cang tu i. Pathian lianngan zia hmu le sing kho kin he kin cik ṭiau de. Na pui ca kinmah he kin lianngan le khaw Pathian he cik le i ti he, hetengah kin zirhhiam hnak i ti he hmutu i sing. Baibal siar vut a sing khaw 42 hnak ah ciangte thu a zawt hnuah fangin Job in kon ti ti i ti fang. 42 siar hnak 2 ah, ziangkim na ti thei i na tumtahmi cu kham theih a si lo ti ka thei. Cafang lekah thu tam ngai. U le naute tunah maw, na hngawng na ring khong ruai pang mah maw, Pathian in thu 64 zawt le pakhat khai phi thil ve tu lo si kho. Sir, sir, zan mang tiang sir a na um le tu. Sun ah thim, zan ah thim na um le tu i kho. Camanin Pathian cungnung ber hnia niu ah ut niu in, hnia cuh niu in um he kin hrangah a pha ber. Ca Pathian ei a lianngan zia te he siar a cia amah thangphat thliahthlo he kin neh hnak pha ber i. Hallelujah. Cami tu he teng Job ah kin hmu mi le kham thil i lo i si, na bawn mi tu bawn tu pa i si. U le naute, sang lo in um pang hla a sing i. Misual tu daw tu lo a cia, cen midik cang khai lawmman pe lo in Pathian a haih lo i. Cami he ling kin kul ngai. Cen Pathian program kalh ṭaiṭo in maw? Kinmat program sawn ah tlum ruai tum ṭaiṭo khai ngah tu cuang lo, zeiman ti fangin a tum tek hnak tu ei sun khai kham thil i lo i. Job in a ling ciang ngaingai fangin tu cia iang a hmu teu tu, a mi khun te tu, a zawt ngah ta ta a sir a mang ve tu i. Aw, ziangkim na ti thei i na tumtahmi cu kham theih a si lo. Zeiti bet lai a cik niu 5 ah a ropui hnak te a hmu ngaingai, aw Bawipa mani khaw, Paul a hmu bangah a ning hiau hnak he a ca ngai, van feh tu lai ta si, he tluk a kawhhran din tu ah i hmang, he tluk a thuthang pha phuang tu ah kei a santlai lo ber, a cik ber, kawhhran hremtu, Jesuh Khrih hremtu rori he ang dinhmun ah i heih leh tiah a ang leh rauh, thling um tu seh poi hlah. Cak ngai in na per am am ang tiah a cak hnak ah cang, a harsa hnak he cak hnak ah hmang thiam teu i Paul in. Catiang pa in hetengah Job khai i pa i le a ling ngah ngaingai fangin tu zei kawi i ti fanga. Aw, Pathian tun fanga na hmu ngah ing. Hna i theihnak cun ka rak lo thei, asinain atu ahcun ka mit in ka lo hmu. Curuangah keimah le keimah ka fih aw i leivut le vutcam lakah to in ka lung ka thleng a si, tiin Pathian hnia ah amah le mah lianngan dun ngam lo ah, lianngan dun lamlam tu rel mahang ning dul dun i poi ti dun ngai. U le naute, Pathian tawk peuhpeuh le sing khaw kin hngal thil lo. Pathian tawk ngah peuh, Pathian ropui hnak hmu ngah peuhpeuh le sing khaw kinmah le kinmah he ning dul thiam ve sing. Peter in tu Jesuh he Messiah i ti a ling ngah fangin zei ti i, Bawipa, kei tu misual ing i zaangtak tu, a ti thu hmutu i sing. Cami he hetengah kin zirhhiam hnak i le Jesuh Khrih in a relmi tu ei sukhai i hnuathlun hiam le khaw amah le mah hua dun tu seh lai, cross langin i hlun tu seh. Cami pa i le hetengah, aw, a hlanah tumah i piangthar mi dik cang ve, na dik cang hnak i comi he lo hngalpui ngai, ngai ngai tu dik cang hnak i comi tang, kei tu i nu sul sung pa, sual ah i te cia, i nia vek sen khai cawl hnak lo le ka dim. Aw, heti niu ah i um hnak khai Bawipa na ning hiau hnak man i ang e ti he Job a fim liau um ha, a fim liau hnuah he mi pong he a pong thil hnak hmutu i sing. U le naute, tunia ma thu ba bu kin vek sen cami pa i sing. Hngalpha pakhat khai kin piangthar hnak hngalpha um hlah, Pathian ning hiau hnak. Amen. Kin ei le kin ding hnik le puan kin sil, USA kin um, kawhhran ah tun bang niu ah Pathian thangphat ngah, kin pha man i lo, Pathian ning hiau hnak man pa i. Baibal siar ve, Baibal niu nei ve, mit niu pha ve, siar ngah ve, thazaang ngah ve khai, kinmah si hal, si thiam ze man i cuang lo a cia, Pathian ning hiau hnak man thotho i. Aw, tun tu, a hlanah tu i bil le kan a za cia, tun tu i mit rori in na hmuh hang. Aw, keimah le keimah he ning dul dun ing, Pathian hmu peuhpeuh le sing khaw. I hang, i thu benang khaw. Camanin tunia ah hemi thu ah kin zir thilmi tu panga niu. Cami tu application mizan a thuk in zin hnak panga niu nunpui tu hnak nin pe i hama cia pakhat hnak tu dap niu um he a pha ber i. Kin lingmi ah khai dap niu um tluk ah a pha um cuang lo i. Kin ling lo mi salon tu pong lo am am he a pha. Kin ling rori mi ah rin he dap niu um he mifim dan i. Cami he, hetengah kin zir ngahmi le kin tlunpui tu hnak hi. James a lianpui 3 a cik niu 2 i nun i khing ngai na hemi Bible cang he. Zeiman tifangin keimah khai tun kum ah i duh ngah ve mi a ca. I nun tam ngai i ṭhi ni tin ruat ding. Cami tu zei tifangin Ziangahtile kan zaten thil tampi ah kan tlu ṭheu. Zokhal a ṭongkam ih sual a tuah lo asile, anih cu mi pitling a si ih a taksa ruangpum khal a thunun thei a si. Dap niu um tu ti ca e. Ka rori in a khia thunun dun le khua a taksa pui tiang khai he thunun dun ben i mi puitling ah cang i. Cami tu dap niu um rori he kin zir i. Pahnih hnak ah Pathian cungnung ber i, Pathian tahkan ei su cungnung um lo i, a hming thangphat um tu seh. Camanin cami cungnung ber kin ben hak daih bang niu a um. Thlun, per, feh, an hnenah com, cami he, hetengah na bawn mi te tu ei sung khai kham thil i lo i, zeiman tifang nang tu zei hmuahhmuah ti thil i si, Pathian tu cungnung ber i, Satan kut tuar khai kin um thei. In a pui ca u le naute, kin lingkul ṭiau mi tu Satan kut kin tuar lai ah khai cungnung ber Pathian a kin ling thotho hi. Job he harsa ngai in a um kong in khai Pathian in hei awng lo hi. A tikcu caan khim fangin tu a let in Pathian hmuifu pe leh thotho hi. Hallelujah! Cami tu sangtu nun i le cungnung ber, cungnung ber Pathian i ti he hih ṭiau he kin kul i. Cen pathum hnak ah Pathian ruat hnak he a pha ber ṭiau i. Pathian ei kin hrangah a tum a tek hnak he a pha ber, the best i ti he Job thu ah zir thil i si. Tunia mi tam ngai mitthli tlok khai kin um thei. Mi tam ngai bawah harsa deuh ah khai kin um thei. Kin innsang thu, kin nu, kin pa thu, kin nu le kin pa thu salon thu kin ma ril hnak cop ta hlim lai na. Hrekkhat te tu daih ngiau mana kham dun kong in khai lang pah thotho ca. Capan ne, capan ne ti dun hliah lo kul men mang. Zei cami tu Pathian ei kin hrangah a ruat mi he a pha ber i ti he ling kin kul i minung ei kin ruat hnak tu limited ngai a bikhiah a com niu i na pui ca Pathian ruat hnak tu ei sun khai bikhiah nei lo kumkhua hrang tiang a kin ruat sa i. Hallelujah. Cami he sang kho kin kul. Kin harsa deuh in khai Pathian ah i ling i, Pathian ei ruat hnak he pha ber i. I ruat hnak le nin ruat hnak tu a bang lo i. Kei i tum tek hnak le nin tum tek hnak khai ban a bang lo i. Lei le van a hlat bangin nin le kei he hla dun i ti thu kin Pathian i. Camana dap niu a um a ca Pathian he thlir men ma ca thangphat ṭaiṭo, harsa khai thangphat pah, angin khai thangphat pah, a zeizei khai Bawipa nangmah thuthu, nangmah thuthu, amen, amen, amen timi nun he kin neitu he hetengah kin daihsa ber mi he i ti he hmu thil tu i sing. Cen zei hmu tu i sing ti fangah pali hnak ah Satan in Pathian siang hnak tel lo in sangtu vum ah thil bawn lo i ti he ling kin kul ngai. Pathian siang hnak tel lo in kin vum ah Satan in na per thil lo i. Hallelujah! Caman tuna kin tuar hnak a kawi tu seh, come on! Kin do tu seh, come on! Kin an tu seh, come on! An hnak tang tu do hnak pah na. Kei mi ah i do cang i cak ṭhiau he na. Sawng ngen hnak ah i hoi sawn. Ralring hnak ah i hoi sawn. Na pui ca mi i an le khuatu i tlu ruak lo de na. Khan ben lo. An le khuatu hnar puar tum dek de. Rauhla i tlu tum sawn de. Caman kin do in khai, kin an in khai. Zei ti fangin, aw, Satan a per tu seh, kawi tu seh. Kin kawhhran zatlan niu kin sik fang kha he pah i, kin do cang kin cak sawn i le. Tuna he zat um i sing ca le khuadang thawn maw, nin hiam lo a suak le khai um thei. Ina pui ca u le naute, Pathian he kawhhran tu maw, keimah khai i tluhlan song hmuah tu Bible songah, Bible bangin kin cak ngai tan khai, kin fung ngai tan khai, kin hoi dan dan ah step by step a feh tu thliah thlo thotho. Zeiman ti fangin Pathian sianghnak tel loin Satan in na per lo i kawhhran kuai tiang khai suak pang, a suak khai suak zo ma. Pathian sianghnak songin Satan a na perhnak thleng cio i ti he ling i si. Cen neta berah tu zei ti fangah Pathian in thu kin tiam a cia, cami a thutiam tu pel awng lo i. Zeiti, ziangahtile i tlantu cu a nung i a netnak ah leilung parah a ding leh ding ti ka thei. Cule ka vun a siatral hnuah ka titsa in Pathian ka hmu ding ti ka thei. Keimah rori hrangah ka hmu dingmi amah cu midang si lo, keimah mit rori in a zoh ding, ka sungah ka thinlung a cau. I mit rori in Jesuh i tlantu he hmu leh tu ing, tawk leh tu i sing. He kin harsa tuarhnak tarong la tu cam khat i, Job salon tu cam khat kum zei tuar man ni maw? I na pui ca neta berah a hmu dun ngah leh fangin tu, aw, a thlan ah tu i bil lek a na za ca, tun tu i mit rori in na hmu ngah zo ing, a ti hnuah tu Pathian in a tun le a copcilh rori in cak ruai leh sek a cia, a taksa lek i lo, a neih le a siah tiang, a fate tiang pe leh sek a, Pathian in hmuifu co leh i, cami tu Pathian fate ai kin lampui pah ve i, a dang lo i tun nia. Harsa kin tawk le tha nau hlah sing, Pathian cungnung ber mithmuh, Pathian tel hmun ah tuar pah thotho i sing ti he lingin ralpha ngai in hmai not a sing kho. Cata in Pathian a kin per ruai hnak te dikcang ngai in rauhlapa it in kin thil tawk niu in Pathian in kin thil tawk lo tiang khai kin ruai lo i mi in tu kin thil tawk lo, kin ban tawk lo he beisei ṭiau i na pui ca Pathian tu ciang a i lo a kin thil tawk niu, kin per thiam tawk niu zat le kin thangphat thiam zat niu a ang rauh i Thuthangpha kin relmi kin veksen vum ah Pathian hmuifu um tu seh. Amen.